Kei Kaikohe tā tātou karere a Harata Brown i āianei mō tētahi anō huihuinga rangatira, ā, e hono arorangi mai ana i tēnei wā. Tēnā koe, Harata, he aha rā ngā nekehanga o te wā kei ko ia koe nā? He aha ngā nukunuku me ngā nekeneke o Te Tai Tokerau e hoa mā kei konei ahau, kei te manawa o te kaikohekohe, te manawa o Ngāpuhi te kaikohekohe, kei taku taha i tēnei wā ko Rōpata Diamond, tēnā koe Rōpata. Tēnā koe, otirā tēnā koutou katoa. Nā, koinei te rangatira o te wāhi nei e whakahaere nei tēnei papatūwaewae kei muri mai i a māua, nā te mea hei āpōpō ka tāti ko te whakataetae ā-rohe kapa haka tuarua. Nā, ko te tangata me ngā kōrero ko koe, nō reira, i rongo kōrero ahau Rōpata, rekoata nama, te maha o ngā kura kaupapa ka tū ki te papatūwaewae, he tohu tēnā o te aha? Ā, e tika ana, 15 ngā kura auraki noa mai, kura kaupapa mai, kura ā-iwi mai, ka tū ki runga i te papa whatarangi hei te rangi āpōpō. Nō reira, mīharo katoa mātou te komiti whakahaere i tēnei kaupapa, i te kitenga atu i te kounga ko eke, i te reo ko puta mai i a rātou, otirā i te auahatanga o ā tātou taitamariki mokopuna. Nō reira, e mihi atu ana ki ngā kura katoa Kua rēhita mai nei ki tēnei kaupapa. Mei kore ake ko rātou kua kore tēnei kaupapa tū ai. He tohu o te hiakai ki te kapa haka, he tohu tēnā o te aha, e huri ana te wā, e, e aha ana, he aha te take e pērā ana te hiakai i roto i te hunga taitamariki nei? I kua tino huri te tai. E nē, ko kite atu i wā tātou taitamariki mokopuna e mau ana i te tino rangatiratanga i te mana motuhake, i ngā kaupapa nui nei e aupēhi nei i a tāua Ngāi Māori nei, ko kite atu i tēnei reanga e anga mai nei i tō rātou pakaritanga, i tō rātou māia, i te tū ki runga i te whatarangi, te ata wero i ngā take porotiki o te wā. Nō reira, ka mutu ka kite atu i te auahatanga, i te pakaritanga o ngā taitamariki, o ngā taiohi o te kāinga nei, e oma. E hi aha rātou ngā rangatira mō āpōpō, ko kite atu kua, kua rangatira rātou ināianei. Nō reira, ka kite atu pea tātou i te, i te anamata, kei te kapu o ā rātou ringa, ko pai ngā mahi a Tānerore, a Hineterehia i roto i a tātou o Te Tai Tokerau. Wāhi poto rawa atu ki a tāua i tēnei wā, engari, ko wai ngā kura hou, ko wai e whanake haere ana, ko wai ka tū āpōpō? Ana ko kite atu i ngā, ngā aho matua, ngā kura kaupapa Māori ka tū, ka mihia rā ki te wharekura o Hokianga, nā rātou te kaupapa tūwhera a te waru karaka a te ata, tae rawa atu ki te rōpū o Te Peowhairangi ka hoki mai nei ki te kaupapa i tēnei tau, ki te whakakapi. i a Tōkihi ki tua 2025. Nō reira, ko kite atu i ētahi kura hou, ko hono atu te kura, ngā kura kaupapa Māori o Whangaroa me Taumārere, ko kite atu i te tuatahitanga mai o tērā, e kīia nei ko Tūhononga Kura tō rātou ingoa. Ka mutu ā tātou kura auraki, Mihi atu ana ki a rātou katoa. Kua pau katoa te, te wā ki a tāua i te rangatira. Nō reira Stephanie, koutou i te kāinga, hoki atu ana ki a koutou kei te pokapū o Tāmaki Makaurau. Haramai, Harata Brown, Kaurua tahi ko Rōpata Diamond e mihi nui atu ana i ērā whakamahuki.